Сан гергара нах бу бидӀат деш. Цаьрца муха лело деза, цаьрца лелош дерг. Иза хатта лаьара суна. Алла реза хуьлда хьуна, баракаллаху фик. Къаьсттина и бидӀат лелош болу нах, бидӀате нах кхойкхуш берш, царна юкъахь башхалла ю уггар хьалха. Нагахь санна уьш шаьш бидӀат лелош бу-кх уьш цхьа нахах теша а тешаш, цхьа наха дуьйцучунах, и бидӀат олунах теша а тешаш. Иштта чохь уьш, царна даимна насихьат деш хила веза, даимна хьехам беш хила веза царна. Хьехам, масалан, ахь айхьа беш ца хилахь а, хьайна дика хеташ болу хьехам царна дӀабахьийтина, бидӀат дуьйцучу меттиг хуьлийла иза. Ай цаьрца царна йолу юкъаметтиг ю, цхьаболчара ма-моттара дӀахадо сихвала ца веза. Амма уггар хьалха оцу бидӀат охӀлан царна дерг хьал дуьйцучу хенахь хӀун ду Ӏеламчу наха? Масалан, имам Ахьмада шен суннат чу хьаха ма-дарра, кхиболу Ӏеламчу наха, имамул Барбахарис, дукха бу-кх уьш, вай дӀабахана салафаша, церан муьлххачунна ахь сунна жайна хьадиллина хьо деша волавелча, церан дуьххьара хьахош дерг хӀун ду? Иза бусулбанеха Ӏакъидатах ду, тӀаккха вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна тӀаьхьадазар, бидӀат охӀлан царна ваьхьа ца хьийжар, цаьрца къамелаш ца дар, цаьрца къийса ца далар аьлла. Иза хьахош ду Ӏеламчу наха. Къаьсттина кхузахь лууш дерг хӀун ду, оцу бидӀат охӀлан аьлча, оцу бидӀатан, и бидӀате нах кхойкхуш болу, церан деш бу бохуш болу нах хуьлийла уьш, я цхьа активный нах э ду-кх церан. Уьш бу цигахь буьйцуш берш. Хьоьгахь Ӏилма дацахь, цаьрца царний къийсавала, цаьрца царний ваьхьа хуьйшуш, цара дуьйцучуьнга лергаш таӀийна ладугӀуш Ӏара, иза мегаш дац. Амма кхиболу, масалан, простой бусулба нах бу, делахь а оцу цхьаболчу нахе ладогӀар бахьана долуш, оцу бидӀат охӀланах, царах Ӏехабалар бахьана долуш, оцу шайн бидӀаташ лелош бу-кх уьш, масалан, дин чуьра аравоккхуш верг вац вай вуьйцуш верг, бидӀаташ лелош берш бу вай буьйцурш. Оцу нахаца царний ахьа къаьсттина гергара балахь уьш, цаьрца царний гергарло лело деза, делахь а цара лелош долу хӀуманна хьо реза воций дӀа а гойтуш, иштта хьайн ницкъ кхочу барамехь царна даӀват а деш, хьехам беш, насихьат деш. ТӀаккха цхьанний агӀора и шен дерг, шайн дерг хьуна уьш чудилла гӀерташ хилахь а, муха эр ду, къар ца луш э ду-кх, шайн дерг хьуна муххале а, хьуна иза навязать дан гӀерташ уьш балахь а, иштта чохь оцу нахана хьажар еш меттиг хуьлу царна уьш, цаьрца юкъаметтиг дӀахадош меттиг хуьлу. Цунах пайда хир бу аьлла хеташ делахь, валлаху аӀлам.